Oke, masuak. Hop, hop, hop. Mari, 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 mari. Kamari, kamari. Buat ni datang dari pakak. Pitih. Tak ado nak pitih tu. Eh, mati Honda nak bacaretik. Pak Honda. Tak ado den Honda deh. Pitih, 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 Honda, Honda. Pitih. Tak ado den Honda deh. Pitih. Den alun marokok se pagi lai. Ado deh tu. Eh. Ko pitih ko. Pai lah, pai, pai lah, pai. Itu bali minyak Honda nah. Ndak ado ko minyak-minyak, pai. Pai lah. Tunggu tu lah, tunggu tu lah. Honda ndak ado deh. Iyo, Kak. Rambi, ya. Honda deh, caliak lu. Nice, iyo, ya. Saya nyo ambiak ni urang. Ado urang rumah, yo. Assalamualaikum. Hah? Pulang lah. Kua, bagageh surang tadi pulang. Tak betul. Nyuriak dia mungkin dia. Aha, Cina nyuriak. Ah, waduh, ndak. Mantap. Oh, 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 oh. Kamari, ha, kamari, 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 kamari deh. Pulang aja. Kamari. Wah. Pulang aja. Eh. Mati Honda dapek ratik. Mati Honda. Mati Honda dapek ratik. Mati Honda ko. Sia mati? Honda mati. Setoran, setoran. Apo? Setoran. Kolor? Setoran, kolor je. Oke, oke. Ah, pai lah, pai. Pai lah. Pai lah. Mano simpai? Pitih. Den ambiak pitih, kurang pitih. Pai dah lai den. Den tu kurang pitih lah nak di nada. Den nak bali rokok. Den kurang lah. Mintak 5.000 lah. Ah, mintak lah ka den. Den mintak pitih kan, mintak lah ka den. Tu baa lai dah. Den nanyo pitih. Kan bali rokok tu. Bali rokok Surya. Kan 5.000 pitihnyo. Bialah lagi dah. Agak-agak pitih dah. Dah, dah, bayar dah. Ma? Ha? Ma? Dia bali rokok, dia bali. Nak, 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 nak. Dia bali hari tu, dia. Nak pai, Cak? Ha? Pai, Cak. Apo? Den pai ciek. Tunggu se siko. Ka ma ka pai? Tunggu siko. Siko, ha. Tu? Ah, den bali rokok ciek lu. Tunggu siko, den baliak liak. Mano tunggu? Ha? Tunggu di siko. Ah, deh. Deh, elok-elok deh. Ah, unda, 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 unda. Deh, deh, deh. Ah, mantap, mantap. Aduh. Dietong pitih ni kionyo kan. Lah ampek kali urang dilepak je tadi ah. Kama lah nyo ah. Eh, kama pitih ni kah? Kama painyo? Alah, alah, eh, lah tagi lah ka paja pakak tadi. Cewek ado lah, manelepon lah. Baru sudah mandi, cewek ah. Ngapel baco urang ini. Dan tak terjawab ah. Rodok ari mako lah, bondo ari. Eh, yo balas. Ai, nak nampak ni urang ke. Awak nak pitih ke? Pitih cewek ni. Lah, jalan ka nyo lah. Nampak capek ni. Ni lah patang hari. Kambiang urang dapek kah? Deh, ang lah kiro di siko. Manga iko dalam talaweh ha siko. Oh, den takut dah. Den batua di palak lali. Mari, mari. Ndak. Mari deh. Mari ndak? Deh, deh, deh. Mang. Kuah, kuah. Siko duduak, siko. Siko duduak. Kamang. Pai bacewek je, Den. Ka bacewek tu bagini kah? Sen jalan kaki, San. Ka bacewek. Bacewek jalan kaki? Iyo, baa den lah nyo miss call tadi, yo. Eh, andai-andai. Ondang ni mah? Buah di paja pakak. Apa paja nan buah dabit putiah. Dabit putiah. Oh, nan pakak tadi dah. Iyo, paja pakak nah. Nyo tadi dapek pitih nyo lari kini no. Wah. Nyo lari kini. Tu tadi den imbau nyo siko nah. Ha. Siko ah. Mantak lo ndarok kie. Inyo jelas nyo pakak. Atu nyo den suruah nyo kamari. Ah, cek den B je. Namo urang pakak tu. Ado tu dah. Lai duo setoran sanjo lah. Tak tu, den bacewek, aku putus lah. Terok, saya bacewek dengan. Lari. Bara ari? Limo ari mah. Nyo jamang, nyo jamang den. Eh, den ka bacewek. Yo, mari. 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 Oh, jadi jam bagus deh. Mantap tu. Ni pai-pai lah cewek lai. Lai ado pulsa piang, den nelpon urang rumah den dah. Banta, eh. Lah ado pulsa dah. Ni cubo caliak lu. Lah ado. Lai, cu cubo lu. Lah tu deh. Den salang piang deh. Beko den, beko den casan rumah awak lah. Ang, beko den tampang lai. Nah, iyolah, ang tunggu siko deh. Ang jago posko den lah. Capek deh. Nah, pulang deh. Mantap. Jam bagus, handphone baru. Mantap, dijua nanti ni. Wah, caru, oke. Kau bacewek. Tapi yang nyambiak lah, pitih yang nyambiak. Caru lah. Hah, gas tu ah. Mal Padang. Oh, kau marah-marah enggak? Yo nda den ang bawo lah muantah. Kini pai bacewek je den. Si, di ma urang basilek tu? Antah, pakak mangecek. Ndak ado acek dah. Cewek. Hah? Bacewek. Ayam. Di ma lah urang basilek kah? Dapek kaba dah. Indak basilek deh pakak, turik ang mah. Wah. Den pai bacewek. Oh, pai bacewek. Anyo lah marah-marah bana lai. Den pulang, den dari rumah tadi, pai mandi rumah tadi tu. Mambali rokok lah tadi tu. Ado rokok? Ado rokok, Pak. Tak ado rokok dah. Rokok anu? Ndak, ndak buliah marokok je, ndak. Buliah rokok dah? Ndak, ndak buliah. Tontok salah tu. Dah. Nyo den ndak marokok. Ndak marokok den. Ndak nio, pai lah ambiak, eh. Ndak pakai. Duh, Cek. Ado. Tunggu sebentar deh. Itu tenda managak standar Honda. Iyolah, alah, eh. Kece je kini. Den sabuah preman sikuring, ah. Hah? Duo kali. Apo? Buek preman. Preman. Pucuak kaman. Apo deh? Preman. Oh, preman. Den sobok lah siko tadi. Den lah duo kali, duo kali, duo kali. Duo kali. HP den. Pitih den. Itu yang ambek? Iyo. Ah, lekan lah. Ya Allah. Kok ndak nyo balian HP den, den kaduan ka polisi. Pajar. Nah, kalian siko kah? Duduak. Ang, ah? Tah, manunggu tuan. Ah, iyo, mantap. Den pai ni dulu deh. Woi, HP den? Ka den jua. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di komen, like, dan subscribe ya buat channel kami, Gua Rantau TV. Sampai bawa cewek, dah. Siapa sih, Le? Yo, antah si pakak ada mengekek, si pakak. Kakak je galak, Ekspresi Ipan tu begalak. Ya, beginilah suasana di lokasi. Aduh, suaro, suaro payah, payah, payah syuting tengah jalan ah. Tolong diam adik-adik ya, ya. Thank you yang udah subscribe. Assalamualaikum.